kalendala imasintha masiku ake tsiku ndi tsiku, koma nthawi zina madeti amatha kuyisintha kalendala mpaka kalekale. Ndili ndi nkhani yomwe inamuchitikira mzanga wina wake dzina lake Sulaimana Saidi. Sulaimana anali ndi mkazi ndi ana awiri. Tsiku lina bambo ake anabwera ku nyumba kwa Sula kwa masiku angapo. Bambo a Sulaimana anali okalamba ndipo amakhosomola kwambiri. Manja awo amangonjenjemera akagwira chinthu, ndipo pa chifukwa ichi akakhala pa tebulo amangotayiratayilapo kamba kakunjenjemerako, kupanga phokoso ndi masupuni pomenyesa mbale ndi kunjenjemerako. Izizi zinayamba kukwiyitsa pang'ono ndi pang'ono Sulaimana ndi mkazi wake. Tayenera kupangapo kanthu ndi bambo anga, ndatopa kuona paliponse paliponyasa atatayiratayilapo zokudya, anatero Sula. Kenako Sulaimana ndi mkazi wake anapanga katebulo special kabambo ake nkukayika pakona paokha kuti azidyera paokha, azikhosomola paokhanso ndi kupanga mapokoso amasupuniwo ali paokha. Pakutha kwa masiku mwangozi bambowo anaswa mbale zingapo zomwe zinapangisa Sulaimana ndi mkazi wake kuwapangira bambo mbale za dongo ngati mphika choncho kuti azidyeramo, poopa kuti aziswa mbale. Bambo akamadya misonzi m'maso mwawo inali yosachoka, ndipo Sulaimana ndi mkazi wake bambo akamadya supuni ndi kupulumuka amakhala akung'ung'uza. Mwana wake wa Sulaimana yemwe anali ndi zaka 4 anali akumayang'ana zonsezi, ndipo tsiku lina onse akudikilira chokudya cha madzulo, Sulaimana anaona mwana wake uja wa 4 years akuumba mbale za dongo. Ndipo mwachikondi Sulaimana anafunsa, ukuumba chani Shafi? Adadi, ndikuumba mbale zingapo za inu nda mama zomwe muzizadyera ine ndikazakula ngati mmene mukuwachitira agogo muja. Anateno mwana nkumapitiliza kuumbako. Sulaimana ndi mkazi wake misonzi inadzaza m'maso mwawo atamva mawu a Shafi ndi kusowa chowiringula. Angakhale kuti sanalankhulane kanthu, koma makolo onsewa anadziwa zoyenera kuchita. Madzulo a tsiku limeneli Sula anawatengera bambo ake pa tebulo lomwe onse amadyera. Onse nkumadya ngati famile, osadandaulanso zakutayira kwa zokudya pa tebulo paja. Phunziro lonse la nkhani yangayi si la bambo kapena mayi, koma ndi lokhuza mwana. Ana amaona zonse zomwe inu ndi ine timapanga nthawi zonse. Amamva, kuona ndi kuphunzira zomwe inu ndi ine timachita. Ana akationa ife tikupereka chikondi ndi kupirira kwa achibale athu, iwo amazapanga chimozimozi akadzakula, chifukwa mwana akakhala wang'ono amakopera kena kalikonse. Ngati polankhula ndi anthu tikumakalipa, ndiye kuti mwana wathu amati awa ndiye kuti ndiwo makhalidwe okhala ndi anthu moyenera. Izi ndi chifukwa chake anthu amati mulingo omwe umawayezera ena ndi omwenso ena atazakuyezere nawo. Kholo la nzeru limadziwa kuti tsiku lina lililonse ndi training day ya mwana wathu. Timakhala tikuphunzisa mmene angapangire pammawa. Ndi chifukwa chake sitiyenera kuonetsa khalidwe loyipa pa ana. Osatukwana pali ana, osalawula pali ana, osamwa ndi kusuta pali ana. Kamba koti ana mukuwaonawa ali mkalasi mophunzira moyowu, ndipo aphunzisi ake ndi inuyo ndi ine. Ife a Dean Studios tili ndi business ya online yomwe timagulitsa katundu osiyanasiyana nkukutumizirani madera osiyana-siyananso m'Malawi muno. Tili ndi WhatsApp group la malonda lomwe timatumiza zomwe zilipo zogulisazo. Tilankhuleni ife a Dean Studios kuti tithe kukuyikani mu group limeneli, komanso ndisiya link mu comment box kuti mutha kupanga join. Mwina nkutheka zomwe mumafuna mutagula zija nkupeza ako kumeneko. Ndabwera kuzakudziwitsani za mzimayi yemwe akuchiza anthu ochuluka komanso matenda ochuluka muno m'Malawi. Mayipindulanji, kodi muli ndi nthenda ya mtima, kufa ziwalo, mabala osapola, mutu waching'alang'ala, zizonono, mauka ndi mabomu? Nkuthekanso mwina mwayi okhala ndi mwana ukuvutani koma ntchito ikugwiridwa ndithu. Awa amayipindulani amathana ndi mavuto ena aliwonse a mthupi mwanu, ndatitu mavuto ena aliwonse anthu. Pakadali pano pa chipatala pawo pali unyinji wa anthu sizinaoneke kambatu kamathandizidwe awo.
imagine akhala ali ku Nigeria kuthandiza anthu kumeneko nkumachira kenako nkuzati koma ndizithandiza Malawi anzanga. Musavutike ndi BP, gas, kutupikana likango, kukuza zida za amuna pina ndi zina zambiri, iwowa alipo. Awawa chipatala chawo chikupezekera ku Mchinji pa Chipumi, komanso kuphatikizapo ali ndi anyamata omwe amawatuma kupita ku madera osiyanasiyana m'magalimoto awo nkumakathandiza anthu malinganso ndi mgwirizano wanu 088 1198619 kapena 099 2679040. mukateno mulumikizana nawo ndikumva zambiri.